al vantaggio per la testa della corsa. Sono cinque gli atleti al comando. Gruppo a 3 minuti e 25 secondi di ritardo dai cinque atleti al comando. Già saìo?